Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина, ша цхьанхьа шен накъостал оьшучу хенахь, шен гӀо оьшучу хенахь орца деха дезаш верг мила ву? АллахӀ ву. ТӀаккха АллахӀ воцчу кхечуьнгара вай деха бакъо яц. Я устазигара деха бакъо яц, я эвлияашигара деха бакъо яц, я жиншигара деха бакъо яц, я малайкашигара, я элчаншигара. Цхьанна хӀуманера вай АллахӀ воцчуьнгара, кхечуьнгара гӀо деха вай бакъо яц. ХӀунда яц? АллахӀ Дала Къуръан чохь боху сурат Юнус чохь: «ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك», боху Дала. Айхьа ма деха, боху АллахӀ Дала, ма дехалаш, шайна пайда а, зе а дийр доцуш долу хӀумане ма дехалаш, боху. «فإن فعلت», боху Дала, аша иза деш хилахь, «فإنك إذا من الظالمين». Боккъала а зуламхошах хуьлуш бу шуна, аша АллахӀ воцчу кхечуьнгара доьхуш шу хилахь, боху АллахӀ Дала. Цунаха: «وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو», боху АллахӀ Дала. Хьуна цхьа зе тӀеӀотталахь, хьуна тӀера и зе дӀаайда цхьа а вац хьуна АллахӀ воцург аьлла. АллахӀа иштта дешнаш царний хьакхайкхош ду иза сурат Юнус чохь.